Nco ntsoov txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej cov saib. Hnub no kuv tuaj txog rau qhov chaw ua si uas ib qhov chaw yog lub roob uas pom tau zoo nkauj kawg nkaus uas nyob rau peb teb chaws Nyab Laj yav qaum teb na. Nyob rau thaj tsam thaj chaw no thaum ntej ub ces nws kuj yog roob nqeeb thiab peb yuav Hmoob los nyob ces nws kuj tsis tau muaj kev mus los yooj yim. Muaj ib txhia phooj ywg uas nej cov tau ncaim mus nyob rau txawv teb chaws lawm, tej zaum nej yuav tsis pom thiab tsis paub txog tias tam sim no ne ua li thaj tsam thaj chaw qub uas peb thaum ntej ub nej tau nyob no nws zoo li cas ua thiab txawv li cas lawm ces nej tuaj saib tau rau no. Nyob rau thaj tsam thaj chaw peb nyob rau lub Meej Nyiav no ces tam sim no, no ces nws tseem yog tag kis uas nyuam qhuav yog 8 cuaj sij no xwb ces nws tseem fuab pw hauv hav dawb paug li no xwb. Li tej uas pom ua teb liab pes vog puag tim tej ntav toj liab pes vog no ces nws yog peb cov Hmoob tag nrho li xwb. Yeej tsis muaj ib cov mab sua twg lwm cov neeg yuav ua teb li. Tej teb no ces yeej yog peb Hmoob ua nkaus lawm xwb. Nyob rau li qhov nej tab tom saib puag tim lub roob cov teb liab vog no ces yog rau pem uas lub zos hu ua Hwm Laib, lossis zos Hwm Laib ntawd lawm na. Nyob rau ob peb lub roob siab siab puag tim no ces nws yog txoj kev uas thaum ntej ub uas peb Hmoob tau tsiv teb raws chaw nce cov roob qhov hav tuaj tag tug tias li cov uas tau tuaj li 93, 4, 5, 6, 7 ne ces puav leej tau nce cov roob tim no tuaj tag nrho li na. Ces muaj tug tuaj txom nyem li cas los muaj. Ces tam sim no ces kuj txoj kev li no ces kuj tsis tshua muaj neeg mus lawm vim muaj tau kev tsheb tuaj tshab lawm ces mus rau kev tsheb lawm xwb, ho txoj kev taw no ces tsis muaj neeg mus lawm, fab fab thiab pem tej roob no ces tsuas yog muaj cov zos nyob ze rau tso nyuj tso twm, muaj muaj kev nyuj kev twm lawm xwb, tsis tshua muaj neeg mus li thaum ntej ub lawm na. Los rau phab no, los rau tej no ces yeej ib zaug no ces Hmoob nyob puv tag nrho teb liab pes vog li. Li tej puag pem ploj loog puag pem los kuj yog Hmoob nyob tag nrho puv nkaus li. Raws li qhov ploj loog no puag pem cov roob ntsuab ntsuab ploj loog no lawm ces nws yog mus rau nrim Suav teb na. Ces mus rau sab thuam rau Suav teb lawm. Los rau phab no ces nws yog phab uas npuas rau sab Nplog teb na. Txij li cov npoo roob uas nej pom zuag ntsuab ntsuab ploj loog siab qes siab qes puag tim no ces dhau mus txog tim lub laj no phab tod ces nws yog av nrim teb Nplog thiab Nyab Laj lawm. Peb sab Nyab Laj ces nws yog txij li cov roob no rov los rau sab no. Dhau lub roob no phab tod ces ntsia ntsoov rau puag nram Nplog teb tias zos Npam Tam Av Yaj ntawd lawm na. Ces muab tso li no rau nej cov phooj ywg uas leej twg thaum ntej ub nej tau nyob rau thaj tsam thaj chaw no tab muaj qee tug nej ho tau tawm mus nyob rau lwm qhov lawm, yog nej ho saib pom no los nej ho nrog saib tias nej qub teb qub chaw thaj tsam teb chaws tam sim no nws thaum ntej ub nej tau nyob los rau zaum no nws txawv lawm li cas thiab nws ho zoo li cas ua no ne. Yog leej twg ho tau pom thiab hnov saib txog no los ho hmov tshua txog yus qub teb qub chaw no thiab. Tam sim no peb tseem nyob rau qub teb qub chaw zoo li qub no ces sawv daws kuj tseem noj nyob ua lub neej zoo li ib txwm uas ib nees nkaum peb caug xyoo los dhau ntawd xwb, yeej tsis tau muaj dab tsi hloov pauv ntau li na. Ces los coj nej saib li no xwb. Yog leej twg nyob thaj tsam thaj chaw no ces nws thiaj yuav paub thiab thiaj yuav xav tau tias yog qhov twg tiag tiag thiab nws zoo li cas ua lawm xwb. Ntsib nej li no xwb ne.